Shvngbe kaq svng pà mvrá deni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Luka dvbùshà mòngkà 19 tut 45 ciq kèní 49 ciq mòngkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Noqngø̀m tìng nø vrá tiqkvt dvshèrø we. Yesu nø noqngø̀m tìng nø vdòng svng gòngá mì nø weyv́ng dvrè nvmshìrì wv̄nshìrì svng lúngpà ngò nø angmaq svng ngà chø̀m nø júrøt chø̀m mv̀ng wá ràe wa nø vrūshaq í we namaqí nø tøllv́m rì ang dv̄ngle í dvzv́l bǿshà a lòe. Tiqni nø tiqni Yesuí nø noqngø̀m tìng nø taq shvngøt nòe. Í we shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shà mvdò nvng bashà dvhø̀ taq shaqré shaqtvng mvdòí nø ang svng shvtlv́m tvrà láòe. Inìgø bashàrì shvngbe nø Yesu kà svng tā rvtnø ang svng shvtlv́m tvrà angmaqí lá lún nò. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq deni yà mòngkà taqkèní kàngpè Yesuí noqngø̀m tìng nø dvshèrø we dvng taq nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt gø gvzá vchvk we dvng svng yà mòngkà taqkèní shvdúm we íe. Nøngmaq gvray bv̀nlì taq gvray shóngshø̀ng we gvray wv́mshì we dvng svng tiq lvpat shvngbe nø gvrayí øp we vdòng taq cv̀nlv́m dvzaq dvkv́ngshìlv́m dvpvt deni kàngpè Yesuí nøngmaq svng ègoshà we íe. Nøngmaqò mvgvm màshvla we laqyà rì shvngbe kaq svng dvshèrø dv́ngí dø̄lòng svng nø nøngmaqí làngì nø gálòng vdòng taq cv̀nlv́m wàí wang dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà.